tayo. Amen. Kablawan kayo kabsat iti nimbag manin nga ragi iti tunggal may sa kanya tayo. Diaman tayo iti apo. Gundaway manin ngintad na iti tunggal may sa tapnon. Tayo nga kabsat agpunno, agsibog. Kadag iti matiktikagan nga kararwa kakabsat iti tunggal may sa. Magyaman tayo una iti Diyos na nakaimbag kakabsat. Muyo iti Diyos kuna na iti sa una nga iti naldaw-aldaw iti kinaimbag na kuna na jay bumaro tunggal agsapa. Kat ti katunayan kakabsat nga nakaimbag unay iti apo. Ti gundaway pay iti pribilehiyo pay kakabsat kit itid na kanya tayo. Ta no ipalubos na kakabsat kaslay ti naglablabas nga bulbulan nga awan iti kastoy nga aramid tayo mabalinlat ta. Ngem gapo nga rod iti kinauneg iti ayat ken kaasi iti Dios kadagita tagmamay sa kakabsat nga kararwa tayo init kan na tayo manin iti gundaway tapnon manayunan masibugan kakabsat digday naituktukit nga sasauna kakabsat iti kararwa iti tunggal may sa kanya tayo taday talang met iti kayat iti apo nga tumubo ket agbunga kuma. Amen. Madaydayo kakabsat iti apo kas panagrugi iti nga aramid tayo dawatek nga tumakder tayo amin. Tayntay nga i-commit iti apo iti nga aramid tayo kas sakbay mo ten kakabsat nga mangipaay tayo iti panagdayo kanya. Idala na tayo Sister Nel iti panagkararat. Hallelujah. O madaydayo nga Diyos, amami nga nailangitan. Adtoy kami manen apo nga natipon-tipon nga umisdig iti nasantuan at tronom apo. Amin kami apo si papakumbabang umasidigkin ka. Ngem sakbay ti amin apo na inya kaditi nagkurkurangan mi ken ka iti sao panunot ken aramid. Nairantaman wenno saan apo pakawanen na kam kadi. Bugwan na kami apo ti dara ni apo ming Jesus. Alawen ama agyamyaman kami unay ken ka. Taamok nga sikikita ka kadagiti puspuso mi ita nga oras. Amok apo nga ammom tinagyan ti puso ken panunot mi. Ket adda ka apo Dios nga madadaan. Ngano kastoy nga umasdig kami ken ka. Imbagam iti saom ti Jeremiah 33:3 nga sungbatan na kami. Ket sapay apo tamay kari kami. Apo Dios nga sungbatam apo ti tumunggal may sa ita. Alawen ama iti naglabas apo ammomi nga nabayag nga saan kami unay nga nagtitipon iti kastoy nga aramid. Ngem manginanama kami ken kaapo ita nga oras taammomi nga addain sa ganam apo nga makapatibker nga makapapigsa manen iti panamati mi ken ka. Adyo manen apo nga rugyan na kami manen apo nga palpalagipan apo. Tangamin apo do malaunay nga dagiti kakastoy nga banag no awan tigawain nga kakastoy apo. Ngem ala apo nga rod da kami laeng nga adto tattaha nga makadistract apo kada kami daytoy. Kasigud apo nga quantity ti birbiro ken no diket di quality apo. Ket si kami tinaituding tatta apo nga agdengeg iti naisagana nga saom. Isu nga apo kadi itdem kadi ti presensyam apo nga kanayon nga kumaadda kada kami tapno iti kasta ket haang kami nga bumasol king ka apo no ti presensyam kumaadda kada kami. Iti Espiritu Santo nga intaeng mo kada kami apo isunat mangipalpalagip kada kami. Ti amin nga banag apo isudeta tingkam pagyamyamanan unay ken ka. Ket ala ang mga roding kami nga rodinggenan apo Dios dagiti sa manen nga naisagana manin ita apo ammumi apo Dios nga deta manen ti makan konbiktar apo Dios kada kami apo. Isu manen ti mangpapigsa kada kami apo ket ala ang mga rod agyamyaman kami kadto nga pagtaengan nga sisasagana apo nga anyaman nga oras anyaman nga kanito apo ket sigagagar deto kapsat nga mangawat iti sasaom apo. Alawen apo gyaman kami bendisyonam apo isuda amin manipud ama inggana ti amin nga addadtoy apo nga agnaed ken kastamot ken kada kami nga agdingeg ti saom. Deto nga rod apo pansamantala nga isublimi ti pamadayaw gloria ken panagyaman itinagan ni Jesus nga apo mi ken iti tulong Santong Espiritu. Amen. Mangipaay tayo nga rod kakabsat iti maysa nga pagdayaw tayo ti apo, pagyaman tayo iti apo, kakabsat kaswagas tayo manin nga pagdayaw iti apo. Kantain tayo kakabsat ni Jai, we are here to praise you. We are here to praise you, to lift our
arising from our heart. Everything within us cries, I love you, Lord. We are here to praise you. Give our hearts and sing. We are here to bring you the best that we can bring. For it is your love arising from our hearts. Everything within us cries, Abba, Father. Help us, Lord, to give you pleasure and delight, hearts and mind and will us say, I love you, Lord. Hearts and mind and will us say, I love you, Lord. Hindi nga dagtingig ti nasantuan sa ti Apo kakasat. Ket ukra umuna sakbay tayo nga intay to dawat iti tulong ti Apo uban ti kararag tapno bendisyonan na digiti sa una itangayin tayo dunggen. Ket ibasak tayo dito nga bersikulo. Proverbs 3:5 una na dito. Agtalek ka iti Apo iti amin a puso. Di ka taluk iti pagarok mo nga ammo. Laglagi pom ti Apo iti amin nga ramid mo ket isuro nanto ken ka iti rumbeng adalan mo. Madaydayo ti Apo. Sakbay na nga ipagpatuloy tayo daytoy kakabsat. Dawatet kuma nga iti mabiitlaan kakabsat nga gundaway intay agkedem. Tay kunit tayo daytoy sa una. Ken kuana nga isunamot lang iti mangted iti pan nakabalin tapno masagupsup tayo dagito yung sa uti Diyos. Ta nuhan tayo masagupsup kas lamuna day ta. Saan nga agbyag day ta nga mulan saan nga sagupsupon iti danom kas kumaday sa uti Apo. Ket awan sa baling nga paggapon na lang day ta nuhanga ti Apo. Bendito ken man nakabalin nga Diyos amami nga nailangitan. Apo nagtakdiren ti agipen mo. Apo agpaaramat at ken ka ita nga oras. Sinsakbay ka di Apo, may mapannak aramaten. Dawatet ka di mat Apo iti grasya ken kaasim. Nga dalusan na ket pakawanin nak no anyaman digiti nagpurpurang at Apo. Sika kumatimang puno. Ken mang pakawan mangugas kanya. Tapon ti kasta Apo balinak kuma. Nga daluyan dagiti nga saong kalasugan ti bendisyon kadagiti kararwang itang rabi. When Apo bendisyon ang marud dagiti sasaong nga agaon kadagiti bibig ko hangko ammo di ya pagiso nga kasapulan iti kararwang itang rabi. Yem Apo ikamang ko nga ikumitken ka dagiti saong Apo nga naibasa ket sika kumatimang tadsirib ken pan nakaawat kanya nga dagiti kumalaan rumwar kadagiti naindagaan nga bibig ko nga isu kumadaydalaan ti pagayatam. Sika kumat mangisabot nga rod Apo dagiti pan nakaawat mi tapno no masagupsup mi dagiti bilin mo dagiti alagadem ngayon kami adalan itang ati
Amo ni Apo, maawan ti maaramid mi. Maawan ka, iti biyak mi. Alawin Apo, bendisyon ng nga ro, timot may isa kung may isa agdengeg, kasama tin Apo, nga dupraken mi, iti panakabalin, iti sipnget, iti nagan ni Apo mi Jesus. Iti kasta Apo, agmanifestar ka di. Dahil panakabalin ti Espiritu Santo. Na isukumat ti agturayan ti panunod ken puso mi, tapno maimdengan mi nga awatan dagito yung santuan nga bilin mo. Alawan na po mamati kami nga inawat mi na ako, iti pamendisyon, ken sungbat dagito yung dawat ken kararag mi, ket isubli mi ken kaniti dayaw, gloria ken panagyaman tapukwam dagitoy, dagitoy ako ti dawat mi, tinaga na Jesus ko na tayo ati. Amen. Intay nga rod, intay nga rod, danggan kakabsat, dagitoy mensahe iti ako. Kuna na dito, Proverbs 3:5, yung opening verse tayo. Agtalit ka, kuna na. Agtalit ka, iti Apo, iti amin apusom. Di ka agtalit, ti pagarup mo, nga among. Laglagi pong ti Apo, ti amin nga ramid mo, ket isuro nantuken ka, iti rumbeng, adalan mo. Madaydal ti Apo. Amo yung kakabsat, dito yung versikulo, iti pakagupugupan na dili kinapatid ti panagtalag iti Apo. Amoyo ada mabasa ijayan ti Jeremiah 17:5 ngano hantay ko nung agtalag iti Apo kunana digay di puso tayo maininot na sumina iti Apo. Unmet kasla awan dinuman namot lang ti padatay nga tao ngano ang pagtalag pa di tao nga kasla mangnam na mga pagtalkan na kapit asla nasakit di jerik nam asla masaid jerik nam kunang ngarugpay na kagat nyamot na awan laptang talak mo niya ako nasakit mo kinya na lalo ti Apo ko kapsat amo tayo mat nga iti Apo kunana ditoy iti English kit omniscient all-knowing God. Amo yung kakabsat, iti intero nga lubong, uray kasano, iti pannakabalin nga daking ka, uray maingal ka, uray sikati kapigsaan, uray sikati kasikatan, kayong kakatuan, iti dito nga lubong, haan mo pa ilang maarsapan, iti uray kababaan ka nga silid ti Apo. Kuna na nga kakabsat, iti Apo, no, all-knowing God ko na amuna ti amin nga banag nga uray antay napaspasama. Amuna ti masakbayan ko na pa'y tinasantuan nga ebanghelyo adda ka kanong kalang yung nagtityan ni nanang mo amuna kan ti Apo. Amuna ni palubos na nagbiag ka mo saan. Kakabsat. Kas jay ti Diyos nga iti kinaman nakabalin na. Adda di hanga kaya ti tao at ti tao adda limitado na. Kuna na nga rod tayo dito Ecclesiastes 9:11 at dapay natakwatak iti daytoy anubong. Saan akanayon nga mangabak dagiti na pardas nga agtaray. Kat saan met akanayon nga mangabak iti gubat dagiti natutulog. Kat saan nga amin nga masirib makabirok ti panggadan na. Saan nga amin nga nasaririt bumaknang. Kat saan met nga amin nga adda makabael a tao maisaad ti na nga to akem. Tadumteng ti dakes nga gasat ti tunggal maysa. Di mo ka di amo, no kaanon to ti dadateng tina ito ding at syampong, kas iti tumatayab, apagamuam lata masiluan ka. Iti ikan, amatiliw iti iket, may palabog tayo, adi tayo mapupuutang, no dumteng ti dakos at syampong. Hantay amo, dili di mapaspasamak ti masangwanan. Hantay amo kakabsat, no anyan to, dili ti pagtentay ti masangwanan. Hantay makita day tahantay mabalin nga kontrolon. Awan kada tayo di kabailan nga makakita ken makaamu ti masangwanan nuhan lang nga Dios. Awan iti sinuman nga man nakabalin ti lubong nga kas iti Apo nga amuna di uri hampay na kasama. Yay, adda di iti tao mabalinda nga maibaga di masakbay nga og kamalida nga tayo so dito na ibasa kita. Nga kuna na ditoy ti kayat nga salitaan ditoy nga saan kanu nga kanayon nga mga bakta giti na pardas nga taray malagit po ni Pacquiao. Yay, kanayon nga mga babak nga matamot siyempo nga maapat. Yay, kakabsat. Kas jay mat ti tao, kas jay
Ti kahit ang salitan dito ay Ecclesiastes 9:11 to 12. Ti pakagupo-gupa na dito ay amin nga tao at dalimitado na. At dalimitado. Isu nga nung ating palubos ti Diyos nga kasta iti kapoy iti tao tapno masapol tayo ti Diyos. Tapno birukon tayo ti Diyos. Isungar nga dapatinggana tayo tapno ti kasta dawatan tayo ti Apo nga isu na ti mangpunno. At dati hantay kaya nga minsan dumteng kada tayo dati kaslapas pasamak ti biyag nga parikot kuno pagpagteng tayo ti biyag kas kumadigiti mapaspasamak didigra kas diyan na minsan hanga kaya ti kwarta hanga kaya ti sirib ti tao hanga kaya ti ure kasi sinudang nga gayem mo hanga kaya iti ure nakatantanok nga tao nga solusyonan amoy na apay gun ati kayat niya Apo isu na iti pagtalkam isu na ti pagkamangan isu na ti birutin no apay nga palubos ti Diyos na iti tao at dalimitado na hasta dito na ibasa kitay kahit nasalitaan detoy kuna na ditoy nga saan nga amin nga napagdas nagtaray ket mga abak saan mat nga kanayon nga tinatuturod nga tao ket mga abak dati gubat kung kuna na saan mat nga amin nga masirib ko makabirok ti panggedan na kas jay tadda detoy tao ure kasanot kasirib na ngam apay kuna na nakamanmalas na ti trabaho anak makabirok na kanto pay nga siya apay nga tama pasamak dito iti may isang tao ipantangat na nga ro ti Dios nga dalimitado ti tao. Kat dita kinalimitado tayong palubos na. Anya ti panggat na. Tapno birukon tayo isunan. Tayo isuna ti Diyos nga makaamu ti masakbayan. Hantay na pasamak ti nyaman. Nga banag. Hantay na pasamak ti uraan niya nga banag. Nga isuna amunan ti mapasamak iti biyag tayo. Amuna ti tumpal tayo nakakamsat. Isungaro nga dito sa uti ako. Nusilaw ko na nagabgabayan na tayo. Pitinag na tayo. Muna nakarukot ti tao. Amuna nga nakarukrukup ti tao. Kuna na nga rin dito yung kakabsat eh. At dati mabasa dito yung at dati mabasa dito ito. At daka di tao nga nalintag ti mga tang ti Diyos. Kuna na, Job 4:17, 18, 19. At daka di tao nga nalintag ti mga tang ti Diyos. At da yan nadalus ti sangwanan, ti namalsuwa kanikwanan. Saan nga talkan ti Diyos dagiti na ilangitan nga adipon na tauray dagiti angheles adda pangbabalawan na o anghel daytan pagharupom kadi nga talken na tinaparswa iti pitak tanaggaputa iti pitak tinagtaod iti tapok ket nalaka nga marumot nakapoy tayo narasi tayo listo tayo nga makmaknag listo tayo nga kapoy takas jay ti karukop ti dako. Ket di pa'y talken ti Diyos dagiti angheles na. Ure isuda sa anda nga nadalus ti imatang na. Anyan tukit din. Tinarukop a tao nga awan isang sandila. Ket arub-uban na ti dakes akasla iti danom nga inuman na. Job 15:15 diyan na rin pa. No ti Diyos kuna na saan na tayo natalkan? Pagtalkan dagiti angheles saan natin nagda natin nagda. Biruan ni Lucifer. Sunat ti kanatuan ang anghel. Sunat ti kalaingan. Sunat ti kaadwan ti pannakabalin. Kay sunang ti naramat ni Apo mangidaulo ti amin angheles na pinarswa ti Diyos di langit. Himkitan nyo. Nagpay ti baso. Anghel atay. Nga tibagi na, hanga kas lakada tayo nga naggapo iti daga, naggapo tatapok. So nga kuna na uray pa'y dagiti angheles, sana pa'y talken, kaapay. Idin saad ng Lucifer, nga mangidaulo ti aming angheles na pinarswa ti Diyos di langit. Nagpay ti baso, anya iti nakatlagan ni Satanas. Idi nakita na nga aming nga pinarswa iti apo at agrukbagda iti Diyos na namarswa. Ni awan sa bali ni Jacoba, idjay nga nagkaroon ti puso na iti apal. Na inggit. Ayat mo ti madayaw. DJ tinagpasulan ni Satanas. Lucifer idi hantay nagbalin sa tanan. Nasaktan ti Apo. Gapo di puso na nakita ti Diyos nga narugitan, namulitan, nga indas nga inaramid ng anghel nga pure, nga nakalinlintag nga nakadaldalos, narugitan ti puso na. Gapulaan ka di jay nga banag,
Ngay din nakita na nga amin nga pinarso ti Diyos kat abot may dangagukbab ti namarswa. Kat gapo tayo sunat at insaad namin ti Apo, na isunat mangida ulo ti aming angheles, ti kayat namatan, kaslag balin mat kadigay Diyosen. Nga mapagruto niya. Kat saan tinayat ti Apo digay nga naglaon ti puso na, sut gapo na ko na na, inten nagnagkirabaw ti daga. Pinapanaw na dyan na santuan, nasa graduan nga lugar. Di pagarian ti Diyos, pinapanaw na. Kat no dagijay, naparsuada, na perfect. Awan ko na sumulit na. Nagtapay ti baso. Ket ti bagida na ilangitan. Si tayo na indagan ta naggaputay ti tapok isuligin basa kitay. Di pa italken ti Diyos dagiti angheles na. Ket uray isuda sa andara na dalus ti imatang na. Anyan tukit din. Itinarukot nga tao maawag salbi na. Lalo nga napagtalta. So apay nga anya tinason kakabsat. Ngayon basa, ngayon sa surat ni Apo na ito, tatlo pa kabagbagaan tayo, na hantay nga, pagtalkan iti, umuna, pada tayo nga tao, when iti bukod tayo nga pigsa. No dikit di, tatlo birukon tayo ti Apo. Di ti panggap na. Di ti panggap na. Isunod ka kapsat nga mabasang di jara na 17.5 nga kunana di jay mailunod ti tao ngagkamatalit ti pada na nga tao ken hamkag talit ti bukod mo nga pigsa apay ti bukod mo ay ti pada nga tao kunana ti Bible narukop akas matlangking ka nga tao kat na isunod ti pagtaltal kam anya ka di mako nang agtalged pangnamnamaam day nga tao haan kasi hampay Dios day tayo Diyos lang ti dapat, sunawan limitasyon na. Ti tawad na limitado na. Minsan nagkamali. Minsan nagbabawi. Minsan nagbaling isip na. Tapay, kuna na nga rin, narukop kayo. Naggapo kayo lang ti dati. Di sa nga, talit ka kantipada mga tao, at ilunod na kati Apo, timining na diyan, lunod, panlikod ang kan, tangamin di tapada mga tao, pagkampamatal ka, mamag na siya. May palubos na ti tao kat, nga dalimitado na, nga adadagiti kas na pagkurangan tayo taklo binukon tayo ti Diyos nga isuna lang ti makapuno day gay tayo isuna ti perfect na makakita di pakasapulan ti tao kanya di umiso nga itulong na kat ititapada tayo nga tao agpatingga kas laging basak tatay nga Ecclesiastes 9:11 ure kasano kan ti kasirib ti tao kinaman nakabalin na kinaturod na adala ta limitado na adala ta pagkamalian na ket pinakamamak ni sunalatat kangan mo pagtalkan baka nagkamalindot desisyon pati si kakat matenna sungat no apay palubos ti Apo kakabsat nga adda pagkapuyan tayo adda ti patinggana tayo tatlo kasapulan tayo ti Dios diya pampos na so kitam ni Apo hanakon din na rin wano ko man ti kinakapoy tayo ore makaramit tayo baso dahil ako tinagpatol ng grasya ti Apo antay ko mapabusul na yun kuna na nga tatay yung basa kaya lagi pom ti Apo ti amin nga armidam taapay ti Diyos kakabsat haan ka nung masukat nga marukod ti kalawa kangato kaunag ti panagayat na ti tao kaurig kamali tayo kuna naman yun ti Biblia ti Diyos sila lagit tulat taking ka nga sikat at naggapo ka lang ti tapok amo na nga narukot ka iso nga nung apay pakawanan na nung apay maawatan na ka ha? Ti Diyos kat iso nga rod nga di nga kaunid kayat na kati isukli tayo hantay yung rod na panawan iso na hantay yung rod ibatan hantay ka nung ited ikomit itipada tayo ng tao di pa nagtalit iso na laeng tawon pagkulangan na perfect iso na muna yung misong ang kasapulang ulitat man di tao patingga kasi di tao patulong ka kanya na kasi pagtaltal kam na unay at ang tual gaman na kantong matulungan tapay kapoy ata matay day ta kumapsot day ta agkamali day ta ngayon no ti Diyos ti pagkamatal kam perfecto iso na amo na ti wisong nasapol mo hangag kurang ti tulong na kendi ka anuman hangag patingga ta ti Diyos saan na kumapoy nga kasla tao hangag kapoy
Si tayo, gaboy tayo. Malipod kanyami nga mga saba. Dumtang di panahon, nagkapoy kami. Nakapoy tayo pa. Ngayon ti Diyos ni kanuman ang nagkapoy. Isungan na kayat nga tao. Ti pagkamatal ka, nagkapoy dahil katapaga mga tao. Hangko ibagaan nga dati mo totally nga. Hamuman na pulos pagtalkang dito. Haan, kahit ko salitaan. Dati hamo ipindir kanya na. No, di ka pagtalkam. Pero haan nga dati ipindir mo kanya na. Paday tabiyag mo. Diyos kinakabuludan. Diyos dapat imangaywan. Diyos dapat ipangtalkam. Dijay, tiket ko salitaan. Kahit na salitaan ako sa kansa. Kung apay nga ibagana nga, agtalit ka, iti ako ti amin apuso. Yay, nakaulog ti grasya ti ako ko na tayo kakapsa. Pero kumalang, hanak mo't mangbut-buto nga, tama nga nung insis na, mas lamang but-but. Laang nakapsa. Puna na dito, lagi pong ti ako, ti amin nga ito, apay. At patingga ti amis tayo. Nagababa ng tibiyak tayo. Oh, hantay mo't ammo, tirukod na tayo ta. Diyos lang di makaammo. Kitang lang ti Diyosan ti sirid na. Ni Apo Jesus, hana ammo, di daw ti dadating na. Ipapan na dito, di may kadwa. Di second kami, manang mo. Sigunti ko na rin diya. Uyo di makaammo lang nila. Ti Diyos Ama. No ni Apo Jesus, anak pa'y ti Diyos perfect pa'y. Nagtulnog kang nagtalik pa'y ti Diyos. Lalo kumakan niya tayo. Sigunti ko na libre nasursuro na pa'y tinagtulnog ka anak pa'y ti Diyos. Nagkamatalot pa'y iti Apo. Kaabay, adaan mo iti Ama nga hangam mo Jesus. Kat Diyos isuna. Ni Apo Jesus, King of Kings and Lord of Lords. Kung na nagiganda. Ni Apo Jesus. Our Redeemer, salvation, kung na nagiganda. Pero dati lang limitado na. Hindi gami ay na, may salang makamudya. Ni Jehovah. Tapay. Ni Jehovah kakabsat, awan naggapon na, awan mo pagultimon na. Isu kakabsat day ka, no apay nga agtalit ka, iti ako ti amin apuso. Yay. Kat di ko na itay, mailunod ka kanyo, no padang nga tao ti pagkamatalkam, apay, agpatingga day ka, narukop day ka nagtalkam, hanaan mo ti masangwanam, at dadigi banag na maitid, uray pa'y maikan na kaita, matulungan na kita, dantual daw nga nakakaya nga tulungan, tad dalimitado na ata. Iso nga dapat siya kisakulan, kung na ni Apo. Ta, muna ti pangaywan na katatayo, awan limitado na, glaplapo sana nga, ayat kinasi, ugi tayo pa'y kayat, nagswerte tayo kiti, ata nasurusuro tayo dito sa una, tapong tikas na, amutay taramidin tayo, no, at dadigi tayo paniparpaniko, nga dagayam Diyos nga, mga iaywan ka na tayo, mga banbantay, nga na tayo panpanawan. So nga dapat ang tayo parikot. Ano kasi nga parikot, tayo nga parikot, kas lang matlang awan talot mo kanya ng buwan. Ay, so nga nagswerte tayo. Kada ito sa una, yung pakaawat na kada tayo. Hanga amin nga tao nga kayat na timangawat dito, handa mawatan. Hanggat hanga ni Apo timang lukat ti puso. Diyos tayo lukat ti puso. Uray aglablabot at tataw kalalaingan ng mensahe. No ti Diyos hanalukatan, di kapatpatang na. Iti mensahe, di ka anong mananay paawat. Handa maawatan. Agga pulaan kay ni Apo, ti pan nakaawat ti sa uti Diyos. Ket ti mangted, ti pan nakaawat mo di ta Diyos. Hanga bukod mo, kasla kumakada kami, uray ket adal kami adal, di pinagatan mi, ay uray pagpapanag ka. No hanalukatan ni Apo ti pan nakaawat mo. No handa ka ikan ti sirib wagkapuan niya na naggunod nga ta, nagadupay parabol nga to eh. Nga minsan, ada di grupo, handay kas kasaba ata parabol ka. Haan. Ada na minsan nga nag-share nga, ay ijegayam ko, awalan ni Brother Erning Guzman. Kuna na kat di abogado ajay, kuna na kanya kat, atay maawatan nyo dagita, kuna na. Ada Bible na nagpintas, barbaro. Ngam nabayag kan ginatangnan, nga maumanak ko na awan ganas kumangluk-lukatan. Kadeta Biblia, nagpintas si Biblia na. Tatipuon kan ka po, jak maawatan. Aming mat nga banag no di ka maawatan, nadakad ganas mo. Kasi gay ti Apos. Timang paganas no kakatatayo di, itod na nga sirin, itod na nga panakawat. Ay, kastigayang dati biyag. Yay, kakabsat. Ket amo yun, maawatan tayo dito sa una, regalo na dayta, nakas napatpatid pa yung balitok na dayta, sanwadan na takarwam, nga ipanijay, langit.
Dati intod na masirip kan pan nakaawat mo dito. Kaya no, dati kiti didigra, tanglan na datarik na kinakam mo, nasaan ka nga madanagan, at takakataapay, tas lawan dadanagan. Intod ti Diyos ka, regalo na dito. Ti pagarup tayo lang, dahil yung material, mahal. Ulitit man nagad adu dita, tinagadunga sa likwana, nung ada problema da, kurang na lagpakamatay da. Taad dalimitado na, di ba yung basa kita, amin nga ba na, dalimitado na, kwarta, dalimit na. Kitam lang dali jag paagasan. Uray, nagado kwarta da, nung hanga maagasan. Tadi di al daw nga naturturay ti Diyos, apay kukuha na, dahil taanas nga taray-taray mo. Ninumat kakabsak, ikan na tayo tisirib, kan pa nakaawat, kat masagapsap tayo ti sa una, aday na danaga. Awan, kasjay ti regalo nga ipaay na dahil ti Biblia, nakatal-tal na ka. Ket day jay ko nana, apay nga maawat, tinshare ko kami jay DJ the sower. Parabol nga the sower. Kunana, permi, pangbasa-basa na. Apay ka sa nagpakaawat yung kunana. Slawan dinuman na tuloy DJ Acts. Istorya ni DJ Apostoles ida. Hindi mga kasabada. Da Pedro, handa nagadal DJ ta fisherman da. Nagado tinagsibdaaw nga nagngangato nga tao dali sa Sanhedrin kada Fariseo nagngangato nga tao dali royal family dali ay. Kunada apay nakal alam na nga sirib dali gito apay sa mo tanga maawatan dali gito. Dahil ta kakabsat ti regalo ti ato magtalip pa kanya. Dagi di hanga kaya iti normal nga tao agbalin ka nga supernatural apay hammo power dera naggapoy ti apo regalo na nila. Isu diya yung brother Ernie Guzman. Nabayag kami nagtrabaho kasi nabaptize siya asawa na eh. Kaya lang kami, nailalatiw kami, edi. Well, edi mo, para sa cute na kami, naksawsawan na kaya. Agay ka. Prex na nag-asawa. At dahil katunda iti magsimbaan. Amo yung siguro yung family na at least ay guwapa. Dahil medyo matkilala. Naksawsawan na kagay. Tama din na kaya, di mapangkupang siya di asawa na. Mo yun, nung mapanak ka, siyempre, gisursurot yung eskwela ni Lynn Guzman. Rana at di pa naglalarga. Apo sis, kasanungan nagadudot, labaakan, tulungan ka. Ala, ginginuig kang robot, madinakat nga tulungan. Tadi niya pang tulong ko kinya na para lang mapasukak ti sa uti ako. Kasta ti kapatid sa uti ako. Amok namin nga nagpatag dahito, isungat pilitat namin, makita ti, taray gagay na. Ura niya sa usawan ti kotik yan mo, edi. Bangada pa yan, mawin mo ka, kasukusun. Uran. Kasjay ti karugot na. Kat dagi niya kakadwa na naman iba-inan. Kat dati-dati ti ugali na dyan, binagal-anak tumad, kuna na ibitin niya. Yung maapay nga tamad din na tirik nasat ka siya. Dahil ka pangyarihan ti Diyos. Nagtignay, tibiyag ti tao. So dahil yung salaysay ko dahil niya, na-explain ko. So yan, nagtaktaka. So dahil yan magtisipod na nga, tuloy-tuloy na nagdendeng. Tuloy-tuloy na nagdendeng. Awan da lang kami, dadatugi garawan. Kaya lang, nakadialysis na, daisbo dito yun na rin. Tapi sakit na kalagay ko. Kidney, nakadialysis. One time nagkita kami, din na tayo ni brother. For the first time na nagkita kami. Yan, taktakuban na dito niya nakadialysis. Pati ko nakmat kanya na, brad, laglagit ang dagiti niya isir. Tibiyag ti tao maminsan lang. Laglagit ang dagiti, di yati mangtad kinyang tinamnama. Awang man tibiyag tayo dito, damot na isapay na diyan. So nga mo pa kadanalan ata. Na nagabay doon, pati bakot na. Dadang dito gigarawan, residente dati dyan, dadabalay dati dyan. Databalay dati dati, agyan dati, doktor ng anak na. Di doktor ng anak na, babasit pa dati anak na iliyo, kalfellowship pang dibalay dati. Dati kinuha na dati, diyan na palang maawatan. Kasi nga ro, dahil na mo maawatan, tumawag tiguran nga. Pag-fellowship kami, di Javier family, nagadu kami, salamat crusade din nangyari, na permit kaadot tao. Permit Lynn Guzman dyan sa harong tarmi, dagdag na sumangpot. Kasi, kung iso na dyan Shagpi, niyang may trabaho na OIC, dyan Shagpi, ni brother sumangpot. Awan tao dyan balay na, nala na dyan, sakay na, pan na yung parking dyan sa angong, tarmitik pa, burbur dyan, lugan na, muklatan, tamadawa na, pipisi din Amoy na pan dyan, hula unay malipatan, naka-t-shirt red, naka-black pan, into doon na, kang mo ribukon, di pamilyak, tako ako na kanya. Nalpas kami nga, dati gimong mi, dati religion mi, Sumangpotak, di balay, talaga, nakabanya kasi into doon na.
Tumangputak di balay, awan tatao. Ribukom, di pamilya, may una na ba ya? Babasit pala anak na hindi, elementarya na pala. Ibihan na kayo maawatan. Yung ambuyo di maawatan na, mabayintag na makikipong haan. Napadasan na pa yung ti 7 last word. Ka-chapel. Hindi maawatan na. Sayang lang kasta nga hindi pa kaaramida na, urikat timuning pwede, sisirap na ita iti. Kasi ti kabsat na, di ba kadwa ta iti nga kuha? May mariyo nga kuha? Sayang lang. Amo yung amin nung masagap sa mukan mariknam talaga daytoy. Daytoy di niya baga nga napatagpay ng balitok apay no daking ka ti talo na. Daking niyan di peace of mind di niya ulibot ti panagbiag mo. Ay sus amin nga narigat kayam adakad saan. Kaapat pan nakabalin ti Diyos aday regalo na ti tao aday. Kasjay ti kapatid ti utalot kakabsat iti atin. So nga iti na uwatan na namat kabainan kasi mapanmot ti chapel. So kadi 7 lasod eh. Kuna na kastigan ti 7 lasod nagbabagas ti men. Kasi syempre ti nakaruaman na ti jayaro agbasbasa da kado ta kasi ang namot i-explain. Yay. Ura idi ni kwa katilod di timbaga na. Di nagdudumaan laga ng siskit mo niya. Kuna na. Handay explicar nila kay na ganti na kay baga. In one-on-one ko eh. Handa gamin nga ko ay explicar kuna na deta may isa ka bersikulo ko man imbasa da awanin kuna na tapos uri at explicar dan po nga mga nga ipakaawat na kasla ka dito yung ubrayan so hindi na awatan jay sawa na kuna na nga kanong pagka di jay sawa ng babae apay di jay sister yo kuna na apay amunan sa mo ti pampanunutot kuna na kano kasi mo na di yung bagbagat eksakto madama problema na kalidi ang mo nun ang mo nyo di problema na dyan na daw na agad. Milyonaryo agad. Ikapilot, nagadungasan ito nga agad. Pero na daw, yung kaasi ti ako, bumawbawi, sungad nga datetex na dita eh, pas pasalamat ka no, tada di jugulugad nga na imula, ngay so ka nung matipang hawa, awan da ngamin dita, dada di tarlak, tada di business na. Ang karamit ti abono. I-business na. Ang kabsa. Pero sang-sangkot yung kabsat na iti, so di na pangkampi Friday nga tinawagan na kako nga permit butong na takugin. So sinisiran ni, kata may mabutong na, mabutong. Kasi ti Diyos tunggal na matibiyag eh. Danto tayo namin dali niya talaga, ni di abuda matay niya mo. Adamat niya, kamo nang namaan din na tayo. Kasi tunggal mat na ako tabiyag. Gusto nga tayo natanag ko na. So kasi kakabsat. Kasi nakadili akabsat na ko na hindi pa may butang ko dito tanak titarlak ko na sa digit tauhan mahawaan daamin ko na umumses nalagip ko dito sa uti apo nga naikas kasaba nalagip na kano naligay biyak ti tao dahaw kinhawak nilang apo iso nga kaslayos ng paturod kanya so nga di pa man simbangkot na sige na timawag kinga kasi every Friday ka mag-imo dyan martes simbangkot so timawag kanya ang kami lang nag-fellowship ta, umuna di lockdown, may ikadwa pimanaw da. 3 months na di jay, pati din pamilya na. Kas jay, nakabsat dito sa uti ako, masagapsap mo lang, sikat kabak na nga na, nagtal na biyag mo. Kas lawan paparikutan. Tadi jay, di regalo ko Diyos. Dumuteng man, di gulgulo, ti lubong. Parang-pareho ti lubong nila kang man. Nakapay-taya pati pangalit mo. So, kita niyo lagi niya masya-share ang kakabsat yung ulo ko, urekat ni Felin. Oh, di ba? Ay, istorya na nagkita kami dyan ni Gamboa, nabayag, awon lang kami nagkita, almost 5 years. Di nakita kang kubay na lason. Uray, nagaduti tao, nadala pa karabto na, nagsangsangit rin ang karabto na, nagadut tao. Pagkikita da nga rin. Nagsangsangit. Malagit na dito yun. Abay, mo pa'y amok na kanya. Haan po na, adalang problema na. Almost 5 years na, nabayag kami na nagkita. So, inayabanak yan ni Jason din. Nadapan ng kabalyan ng sita, tangal daw, kahit kung patangka. Nigat, adamot ipapanak ka din ang daw. Ito na alas 5 po pwede. Ay, well, sige, uwi lang. So, napanak yan alas 5 yung da Jason din. Indanan ko alas 9, tinagsashare. So, hindi nagawid akong panakin tultol mo gidya, huwag ti gasolin. Magtali sila ng malagip. Malagip na kano dahi doon. Dahil chapel tayo, tatang na patakdat eh, timulong. Pura ka di chapel, hindi tala. Timulong. Kasi marik na eh. Nga nagpatag ti sa tiyak.
Marik na nga, da itulong na dito, ito tinututunan, dahil masapon na kayo tibiyak agay, nga nga namin nga balyo, dadagada. Kuna na nga, one time ganyan, amok ko nga na nga, patakdol tayo kayo ti kapilya, inikat yung di chapel bitan niya, da dunida ko na na. Tadi jay, ti istorya, nakalaban da ko da jay, boy limot laan, di naglako ti dagad di chapel. Di narami da ka di chapel kakabsat. Di makita da ng awan ti manggimgimong, palday na laban. Amo yun, 9 sa ti anak na di jay, or 10. But, muna nga nakangingin at dagakit, idin la ko na agay nalaka. Amo nagalisog bali tao. Inafteran na di jay ngayon na ti daga. Ay, nagpintas di site na. Namuan ni Mang Fe. Namuk lang gumang. Hintad ko na dyan sa ano, abay da bangkod ko na bakod. So, iya da ako na, kubo na, nga impausar na ti barangay di dyan. Namuk lang kumako na, impausar ko palang kanya yun. Ay, so, nagtakda ng kapilya. Kasla ka numaasya, hindi kapilya nga napandasinatsa. Ay, impasatsa. Datulong na di dyan, adutin tulong na di dyan. Kas jay, dito siya kamsa. Uri sinsin nga tao, numalik na da ato, masagipsat da dito. Kasla ka numalawagan, ti panunod da. Uri kit ni Greti Duran. Natututukak ata, nga hindi masagipsat na. Apostolada ata ni Greti Duran. Hanlanganin makontinua, numakanlanin. Siyempre, uri matsilno. Nung nga makontinua ti pinahan ay kay majeta ka kapita. Taka, mas lagi na kaso na. Urang ti lasa ti pan na ay appetite ko. Kas lawan ganas ko mangan uran niya gasasada. Nakakapkapoy. Kas jenot lang ti larawa. Nakakapkapoy da no taraon na ka. Sumkumpum na lang minsan ti sumsumrot gitan. Samantalang ti Diyos mo nga nakimpo pati angos mo. Ay wanon na ka. Isunat mangay ay din ka. Suna mang dungdung ka. Awang kumat biru kumot, awang kumat pagparikutamon, ta isunat mga iwan din ka. Anyaman ti klase ti sakit mo, anyaman klase ti problema, ang kaya ka ata anak, ang kalang maganagan. At danak king ka ng kapanawan. Dahil na ti bagana ti sa una. Nulang basbasaon tayo dahil yung dungdung isut mang liwliwa ka daray dahil. Isunod yung bagana nga mailunod ti tao, ang kamatalit ti pada nga tao, kastamat nga mailunod ti tao, ang kamatalit ti pigsa na. Kaya nasalitan pigsa, tayo tasalun at ang tayo kukwado, yan ka nasalitan at patingga ata. So habang nasalun at ka, habang ikitan na ka, pagpabuludan na ka, karparapunan na ka ti salun at anak, gamito mo na at mo pumigsa mo pakararuan. Isungarog na pagpapigsa, iti salun at mo, iti pigsa, ititid kulay, tasalun at mo, na uray pa yung matay, kung ano day saan na ito matay man tirinibod, tas pakanawan mo, matay man tirinibod, itakandigig mo, hindi Jehovah ko na sariwadan na kantungawan pa kananwan. Kasi jay, tika din ito Diyos, santay lang ang mo, lumapanunod tayo, at dakat tayo, birukon tayo, uwangin. Iso nga kakabsat, kas jay, iti kapatid la unay, kaya kamatalit ito Diyos. So nga ko na mailunod ka, no ti pagkamatal kam, tapigsam, pa at patingga, tapigsam, mga iso pagtalkam kanya saan pagtalkan, mabayam ti taraon takarawamon, gako na salon at ka. Haan anak ko, tagdantod aldaw, kumapoy ka. Kumapoy talasag mo, da pagpatinggaan na ata. 2 Corinthians 4:16. Gapuna, saan ka mga maupay, nga uray titaw, nga maginuwar, kumapoy. Ngem titaw, nga dadya unag mapagpabaro. Gapu, gapi sa una. Asjay, nakabsat. Iti kapatid, tigtalit siya. Kan nakapanawan, nakabaybayan. Inya man ti mapasungad nga urehan mo. Hanga mo ti pagan nga tao. Ngem ti Diyos ang muna, kaya na kangasaluwagan, yan ay naman. Anyaman dagiti pakaitid kulan tayo, salugon na tayo. Anyaman dagiti pagkamalian tayo, bangunin na tayo. Anyaman ti pagkurangan, punwak ko na. Isuna lang ti makaaramid iti dahil. Iti pada tayo na tao, ulitot mo rin, kamalida pa. At dapat yung gana na, kita, porsada. Doon na nyaman nga ba, nagtitulubong nga pinarso at Diyos, aglabas na ko na, at dapat yung gana, dapat kita anak ko. Siyak ti pagtalkan, pasyak ti Diyos ko na nga makakita, ti masangwanan, at siyak lang ti makaigaga, ken makatulong tingka, kunin natin. So nga iyay-ayab na kada tayo, binigyan tayo dati sa una, imutot tayo taday ito iti pag-agbalin nga kalasag tayo. Kasla ide aldaw ni Noe,
tinakaisalakanan di walo nga tao. Ajay daong ang paaramid ti Diyos kaninuwe. Tatamat nga New Testament. Timang isalakan ka tayo, makaslapan na kadaong tayo tapno, agbalin tayo ng safety, natalgod, natal na. Awan sa bali sa uti Diyos. Ako, so di Romans 1:16. Dek iba yung ebanghelyo tayo sa tipang nakabalin ti Diyos. Nga mang salwan, mga rayat, mga isalakan kayo. Tako na Romans 1:16. Tad na dahi ti kapayapaan. Tad na dahi ti kakabsat ti rangkod ta unod mo. Nyaman di kita pagnaam. Asla awan dadanagan. Tapi Diyos ko na nakadwa na. Ajay kakabsat ti kapatid na dahi ko nga. Kuna na pa di Isaiah 66:1. Kuna na pagbatbatayan. Dagiti saksa ti Apo. Dahi ko'y lubong. Kaya nang sabihan, makita nga amin. Nga problema tayo, dadagsin tayo. Amo na. Pagbatayan na. Kaya nang sabihan, pagbatayan, nagtakalan ti Diyos tayo. Kaya na amin nga karirikutan ng problema. Nasulbaran, palinatan, dagiti nagulong. Nariribok nga, biyag tayo ko dahil tinulubong. Kaya na paglinatan natin. Taman nakabalin. So, yung omnipotent powerful God. Man nakabalin nga Diyos. Isulaan ti Diyos naman nakabalin. Kaya na amin nga, banbanag. Kuna na kayo Proverbs 16:20, ipangag mo, ti maisursuruhin ka, ket agbalaigi kanto. Agtalit ka, iti Apo, ket naragsak kanto. Aday ti itod ni Apo nga regalo mo kada tayo. Lakit di ko na ipangag mo, di maisurul. Ngawan sa bali sa sauna. Imdengam, tanagtatag ato iking ka. Adal daw, nga kasapulang din. Dili kung kunakon nga tao, nga namimit ko, dili namin kapaotan, nga kami nagkikita, kami, ajay ka nung malagip na kami nagiging nga isuro. Ajay, titanggap ti Apo, no, ata isuro na tayo kanton, aldaw, nga kasapulang ti Apo, palagip nan to dahil sa una din ka. Suntumat ti mangtad kinyang ti, pigsa, porsa, liw-liwa. So, ano ko, apay ko na ipangag mo, dahil may isusurukin ka. Ket agbalaigi ka. Balintan ko victorious na balaigi ka nga bibiyag terbaw ti ang kapulos nga na daig iti kinadakos ti lubong. Ta iti Dios ko nangaro na dadya langit. Siksikutan na amin. Ammo na amin dagiti mapaspasan terbaw ti dag. Tadi ko naktatay pagbatayan na lang. Diti lubong. Dakil nga Dios makakita amin nga banal. Kaya na amin nga banal. So, dahil kakakabsat, ang talit ka, iti Apo, ket naragsak ang to. Amo yung tiragsak, ti amo ti tao, di lang kwarta, punok paspasyak kaan. At may isa nga nakapatangko, may isa pa yung mga talim, na ibaga na dita. Kuna na, di ba, balay da yung bagyo, asa da pa yung apartment da yung Manila. Kuna na kanya, nga, uray, kanong yara arami din na, haang kanong pulos nga natanong natin tanunot na. No mapanggano di bagyo, sula nga iso. Tadda tumawtawag kanya na, ano saan, dali problema. Amon sis, matulog na, no mabalbalin, tumumarap sleeping tablet, madinak makatulog, no, kasi nga narugyanak din ang panulog. Kuna na kanya. Bueno, tatayang share ko ato. Kanya na. Dahil ragsak ken ragungag ka po iti Apo. Tal na nga po iti Apo. Nahanga magatang ti porta. Ket agpay-pay, so ko na. Among nung natal na ka, uray niya sidsidan. Yan nung nariribok ti Diablo, dakad ganas mo mga. Paglalo mo kasi agpampanunod ka, awang ganas mo mga. Kaya nga natal na, iti panpanunod mo, nariribok. Yan nung ti Apo kakabsat. Kaya mga tagdi regalo tin ka, sige tal na, nga bagatang porta. Nakataltal na ka. Yan, natal na ti inanam, tempat nagpuna na. Ket iti agmalum, aywanan na kan Jehovah. Awan ti, pakaisagsag makam. So, di ko na nagbalay ka. Tayo sunang ti, mga sagsagat. Among hindi niya ragsak namin nga ibagbaga ti Biblia. Nga itod ni Apo, babayan ti Ebanghelyo. Dahil, mura ka sa matirigat, kan kurapay mo. Akas lang nakaragragsak ka, taapay, pampananood mo, dito ka rin ti Apo. Mahal lang dito nga biyag, ti pangnanaman ti ragsak, adapay may isa. Ada namin namnamang kini Apo. So, nga naragsak ti pusong. Yan, kakabsat. Dili di makunang ragsak. Hanga di data portada ito na ragsak. Nga mapagka nito, yun di problema malagit mo manen. Ada ka di tayo na maitulong na di yan. Ura pag agpasyar ka. Ito no gawin ka mo lang malagit mo manen. Pag sunsal man di panunod.
Dahil makuna ragsak na iba ka ti bigyan. Dahil itulong ti sa ti apo, kan nakati nakataltal na nga panunod. Madayday ti apo, yung bag narabi tayo wakabsat. Ito yan nga, malpas ti sa ti apo nga na ilawlawa, gano'n na ikasaba ka tayo. Sapay ko balin ko makakabsat nga karoon ti karawatay, tantay amo dahil daldalanan tayo ka dahil nga lubong. Dahil tinang tinasigurod yun tayo sa ti apo. Madayday ti apo. After nang tayo makakabsat, tayo agkarara. Managayat ken man nakabalay unay nga Diyos, amani nga nailangitan. Apo nalpasen nga inawat min, dagitoy apo nga bilbiling ken mensahen kada kami. Di la unay apo nakadakdak ni ken nakununod nga hanga marukrukod ken hami masubsubadan nga pinaimbag mo. Dagiti anges mi tinaldawan daw salun at mi. Tititid mo nga tal na ti panunot mi apo. Han nga pulos nga maitid ti anyaman nga dati lubong. At daman maitulong na nga mapagkanito. Yun no sika ti makaipaay day ta apo ug nanayon day ta aging ganan to nga ipulang mitibiyang mi ken ka. Isut ga po na apo itang rabi dagitoy kadi apo nga impalagip ko manen nga kauneg apo kalawa iti ayat nga ipapaay mo nga isagsagot kada kami sapay kumapo ta sa limit mutan mi babaen apo ti panag-anos mi iti panagad-adal ken panangdengdengeg mi kadagiti bilin mo tadda dagiti paspasamak mi apo minsan hanga kabailan ti kwarta ken pada mi nga tawo nga kabailan ti salon at mi ngem apo dagiti lang sa o Dios iti kakaisuna nga makabail nga mangtulong to kada kami iti aldaw dagiti nariribok nga panpanahon sikan to apo ti agbalin nga kalasag mi babaan ka dagiti sasaum apo nga ipalagip mo kada kami isut gapo na apo dagiti kakabsat mi numampay apo dakda kami ita gapo apo iti kabisi dagitoy apo daddu mga kabsat mi ngem apo ikarkararag mi ida nga kanayon mo ipalpalagip ka di dagitoy saom nga saan da nga agpindir laeng apo kada ito nga biag no dikit di nang nangruna ka dagiti sasaom ta isuda apo iti mangted ti pan nakaisalakan mi mangted iti talged mi kinatal nami iti panagbibiyag mi kada ito nagulon apo nga lubong ken isuda apo ti mangisalakan kada kami mangsalwat sa dinuman dagiti turungan mi apo no adda kalakot kada kami awan to pulos ti pagbutngan mi kastamotin apo nga tulungan mo dagiti kakabsat ipaay mo kadi apo kadakwada iti nalawlawag pay apo nga pannakaawat nga ipariknam no kasano apo iti kapatid launay kadakwada dagiti bilin mo apo so nga naawagan nga bilin tas akbay apo nga umuli kami mapan kami ken ka dahito iti pang bilbilin mo kada kami bayat nga agang angis kami taam-ammum unay apo nga iti kinarukop mi unay kinalupoy mi nga kas naggapoy ti tapok daytoy apo nga bagay mi ket di mamin ano apo nga mapukaw kami no saan kami agkamang ken agtalagtin kay sut gapo na apo tulungan na kami nga rod nga hanga umubbat ken ka nyaman ti mapasamak kastamot tin dagiti kakabsat mi nga adda ita apo nayunam pay ti gagarda di bara da apo Lord, parswaam kadi kadagiti kaungan, dagiti nga kakabsati jay panagwaw ken panagbisinda kadagiti saom. Ta isu daytoy apo ti kadaklan, apo ang kinabaknang nga ipamanam ti tunggal maysa kada kami aging ganan tun apo nga mapang kami ti sabali nga biag. Alawen kondisyonan daytoy balay po nga nakaaramatan na iti managagal iti sasaom, manipod ti ama, ti ina, ken aminen apo nga membro ti pamilyada. Awan daman dito, yung apo, sikikita ka, iti tunggal pamilyada apo, sapay kasi kakumatmang salwad kadakwada, ipalagip mo kadi apo, dagito'y sasaom, tapnon, umdengan da, sangwanda apo, ta isulang dito ti kadaklan, nga tumulong kadakwada. Kastamot din apo, ipaay mo nga salun at ken pigsada apo, iparabor mo kadi pay. Kastamot din apo, dagiti kakabsat mi, ni Brother Jong, tulungam kadi, ti patuloy apo, nga pangawawit na, ti obligasyon na kadi nga barangay, obligasyon na ti pamilya na, amum apo nga dapatinggana, dahil ta kapasidad na apo iti sirib, panakaawat, uray ti salunat, apo bulod na amin ken ka, sika apo tinang iparabor ka dayta, kat apo ikararag mi nga nayunam ka di pa, nga iparabor ti mas nabakbak na nga salunat ken pigsana, uray ti sirib nga gapo ken ka ken panakaawat, apo no maitid mo dagita ken kwa na apo, awan to apo iti biruken nan, ta sika ti Diyos nga awan limitado na o apo no sika ti
iti pagkamangan ken pagkamatalkan na nayunam kadipay o Dios iti abiyag nga ipapaimo kanyana ket maited na Apo iti pagrebrebengan na iti umuna pamilya na kastamet Apo ti binagkat na nga obligasyon ti intero Apo nga barangay ti Murong kastamet digiti kakabsat ni Sister Irene ken Sister Nel ni Sister Charin ni Sister Maria Apo sapay kasi kakamaapo ti mang sabat dagiti kasapulan ti kararwada no makita mga agkapoy da Apo si kakadi iti mang batak kanya da o Apo nga mang tengel kadayt akin kannawan nga imam tapnon ti kasta saan da kadi nga agkapoy Apo ta sikat ti Dios nga kayam Apo nga itud amin nga pigsa inton tiyempo Apo makitam ti panagkapoy iti kabsat alawen Apo mangnamnama kami sika nga ti mangted ti liwliwaken ragsak kadakwada o Dios amok nga sika lang ti makaipaay iti dayta iti ragsak nga pudno ken kinatal na o Apo pagyamanan mi nga rod ti panaglipas ti aramid mi ket Apo ipariknam ti grasya ken presensyam kadigitoy nga kakabsat tapnon ti kasta Apo dayta gagarda agnanayon dayta aging ganan Apo nga panawan mi daytoy nga biyag lawen Lord sublime ti dayaw gloria ken panagyaman takukam amin dagitoy daytoy ti dawat mi tinaga ni Jesus ken ti tulong ti Espiritu Santo puna tayo amin iti Amen. Praise God.